Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta. Un felis mainta bendishoná pa kada uno di boso ku ta skuchando. Pa awe mainta e título di nos reflekshon di dia ta titulá E Sekreto di Poder Spiritual. I pa awe nos ta bai meditá riba e Palabra di Dios ku ta keda hañá den e buki di Echonan kapítulo uno versíkulo ocho. Ma boso lo risibí poder ora spiritu santu bin riba boso, i boso lo ta mi testigunan na Jerusalèm, na henter Judea i Samaria i te na e parti mas alehá di mundu. Abo tambe ta un di e kristiannan ku ta deseá poder spiritual? Bo tabata sa ku e poder spiritual aki ta disponibel pa tur tur hende? Awe, e poder di e spiritu santu di Dios ta disponibel pa abo tambe. Entregá bo kurason na Dios i lo bo risibí forsa sin límite pa traha pa Señor bo Dios i tambe lo bo risibí forsa sin límite pa vense tur e trampanan di e enemigu. Kòrda ku e Palabra di Dios a bisa nos awe ku boso lo risibí poder ora Spiritu Santu bin riba boso, i boso lo ta mi testigunan na Jerusalèm, na henter Judea i Samaria i te na e parti di mas alehá di mundu. Hasi un orashon huntu ku mi. Tata Santu, duna kada un di esnan ku ta skucha awe mas di e poder di bo Spiritu Santu. Yena nos awe ku bo poder, pa asina nos por ta bo testigunan rònt parti di mundu. Den e nòmber di Hesus. Amen. Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta. Bo kasá òf bo pareha ta biba un bida di snèk i di paranda? En bes di bini kas despues di trabou, e ta bai gasta e sèn na serbes, na su amigunan òf na paña karu? E tin un otro persona den su bida miéntras ku e ta huntu ku bo? Bo a deseá pa hopi aña pa Dios por kambi'é, anto esei no a duna resultado? Mi ta invitá bo pa atkerí e buki Mi Dios No Ta Teoria, skirbí pa Nairalyn Felicia. Den dje, Hesus lo mustra bo kon el a hasié den bida di otronan i kon e por hasiele den bo bida tambe. Nunka no ta lat. Hasi bo pedido pronto i disfrutá di e poder di Dios bibu den bo bida.